Vaka au a kidacala tale na macawa sa oti na kena kacivaki meu vunau ena mataka oqo. Ka dina ga niu dau vakarautaka na ilesilesi ni vunau. Vaka sa yavalati sara ga na noqu vakanananu, noqu vakasama, na noqu dabe toka i ra oqo. Se tikina cava meu sema kina ena veika eda sa rogoca tiko mai, matai ni Siga Tabu, ena ivunau ena macawa sa oti, meu semata kina ena itukutuku meda na rogoca ena siga levu edaidai. Au a vakananuma lesu na nodra itekitekivu na italatala qase, nona tukuna tiko na neitou veitalanoa na lewe tolu liutaki keda tiko ena noda ilawalawa vakalotu ena vosa ka ra cavuta: One people, one road, one bus, and one river. Ia na vakadewa mai Cakaunitabua, na vanua era lako mai kina na kau ni ulumatua, era nanuma ni oya e rauti keda vavinaka. Ia mai Colo au tovolea meu vakadewataka e dua na kena ikotokoto ena imatai ni noqu ivunau ena iotioti ni yabaki, na noqu tiko oqo e Suva. Au digitaka e dua na sere e dau lagati tu na retio, era a vakasaqara o cei na lewe rua me rau lagata. Qai laurai na rua na dau lagasere ni rauta vinaka me rau laga, na gauna e rau laga kina. Sega tale ni dua vei ira era muri mai e tautauvata na kena lagati na sere oqo. E vaka toka na qaqa ni sere, "Islands in the stream, that is what we are." Otioti ni yatuvosa ni qaqa ni sere oqo e tukuna, "And we rely on each other." Ia vei keitou mai Colo, warai na road, tiko ga na river, tiko ga na stream. Sa rauta vinaka meu vakadewataka na veivakadeitaki mai Cakaunitabua vei keitou mai Colo, "Islands in the stream, and that is what we are. We rely on each other." Otioti ni yatuvosa, au vakabauta ni bibi na noda ilakolako. E dau drodro takosova toka na wasa Atalanitika e dua na kui kaukauwa, me vaka na uciwai ka dau kauta mai na katakata, ka tara sara yani na atu Bahamas kei na Virgin Islands. Na sere oqo e baleta tiko na tolu na yanuyanu ena atu Virgin, ka susuga na draki donu ka basika na tolu na yanuyanu oqo ena uciwai ni kui oqo, kei na draki e kauta mai, a basika kina na sautu, na kalougata kei na tiko vinaka, ka vola kina e dua na ivola, Ernest Hemingway, na ivola ka ikau ni sere oqo, Islands in the Stream. E dua na vosa e cavuti tiko vakalevu ena sere oqo ka lauti au niu rogoca tiko na bibi ni noda veilomani, na bibi ni loloma kei na qaravi na itavi. Oqo na tikina e lai tekivu kina na ikarua ni qaqa ni sere, ni kaya vaqo, "I can't live without you if the love was gone." Sega ni rawa ni da veitokani, da bula vata me qaravi na itavi oqo, e vaka sa yali na loloma oya. Se mani vakacava na ka e tu vei keda, na sega ni rawa ni basika na irairai ni veitokani vinaka, na noda veiqaravi, basika na nona vakarokorokotaki na Kalou, ke vakayali na loloma oya. Ke bale e bibi na kena susu na draki donu me susuga na veitokani, kei na caka na loma ni Kalou e ke, me vakarokorokotaki duadua ga kina. Keitou mai Colo tou lako ga i uciwai. Warai kina na gaunisala, gauna susu mai kina, sa dua ka kena dredre. Duadua tu ga neimami waqa. Waqa cava era gone? Belebele. Dau dua tu na kena itukutukuni na HMS No Come Back. Ia na tikina me noda iulutaga, au nanuma na imatai ni noqu ivunau ni otioti ni yabaki qo. Ina ibulubulu ga ko eda sa lako tiko kina. Ina ibulubulu ga ko eda sa lako tiko kina, ena warai na lesu tale mai ena noda veiqaravi meda kila. Ni koya na vanua eda na cava kina, bera qai lewai kina na veika kece ga e baleti keda, noda tiko i ke, kei na veika kece ga eda qarava. Au nanuma tale ga meu kakua ni lako vakusakusa vakatotolo mai na itukutuku ni macawa sa oti. Era vunau kina vei keda na qase levu, au digitaka kina na lesoni ka rogo vei keda na mataka edaidai. Na nona itukutuku na vuku na daunivunau o Solomoni. Ka vica na ka e rau tautauvata kina na lesoni oqo. Lesoni ka wili na macawa sa oti, na ivola i Jope kei na ivola ni Dauvunau, e walu na ka e rau tautauvata kina ni dikevi na itukutuku ruarua oqo. Kena imatai, e lutuki rau ruarua na butoleka ni bula ena nodra ilakolako. Sotava ruarua na cagileca ni bula na nodra ilakolako. Dauvunau ena bula ni gole tani mai vua na Kalou, lutu na buto. O Jope dina ga ni tu dei tiko na nona vakabauta na Kalou, lutu tale ga na gauna ni buto. Kena ikarua, o rau oqo rau taroga ruarua na Kalou na gauna ni lutu ni buto oqo. Au kila ni dau matau ga vei keda itovo ni noda bula, e dau lomatarotarotaka na veika e dau yaco vei keda ni da raica vata kei na noda ilakolako. Rua oqo, rau oqo rau taroga ruarua sara ga na Kalou. Kena ikatolu, o rau oqo rau dui vakatovolei ruarua mai vei rau na watidrau. Se vacava? Dina, e? E dua e fail, e dua e tudei. Solomoni, vakatovolei koya vakaca na watina, sa sala ni gole tani mai vua na Kalou. O Jope, vakadeitaka na nona tudei i vua na Kalou ena nona vakabauta. Kena ikava, rau sega ni maroroya rawa ruarua na nodrau dui vuvale ni sa lutu na cagileca oqo. Rau ruarua rau sega ni maroroya rawa na nodrau vuvale. Koya vakabauta na Kalou, koya tale ga sega ni vakabauta na Kalou, leqa ruarua na nodrau vuvale. Sa dau tu tiko radini me dua na makubudaru me yacana o Kesaia. Vabaleta. Ia na luve i Jope qai sucu na ikarua ni gauna e muri qai rairai vinaka duadua. Ia na ikalima, o rau ruarua oqo, nodrau vakadidike ena nodrau raica na Kalou, rau raica na Kalou ni yawa ka vuni tu mai. Qai dau vakaikalai ga na nodra vakatulewa ni sa yaco mai na kena gauna me vaka na lewa vakalou. Rau raica na Kalou ni sa rui yawa ka vuni tu, qai dau vakadinadinataka ga na Kalou oqo ni sa yaco mai na nona vakatulewa. E dua saka tale ena mataka edaidai, kevaka na wiliki vata na lesoni oqo, lesoni ruarua oqo, ka biuti vata, e dua na ka era na raici kina, ia na vakaloloma kei na leqa ni kena sega ni dau tau vakadodonu na lewa, se social injustice. Wiliki rau ruarua. Lesoni oqo na vakadeitaka e dua na dina levu, na sobuta na rarawa ni bula noda raica ni so na lewa, se lewa ni Kalou e sega ni vinaka. Ia e dua na ka e talei, a ra ka rau tautauvata kina na lesoni oqo, ena gauna ni dredre ni bula, na gauna ni lutu na buto, rau vakadeitaka ruarua na bibi sa golevi ga na Kalou. Se vakacava na dredre e tara na noda ilakolako, rau vakadeitaka na daunivolavola ruarua oqo, o Solomoni vata kei Jope, sa yaga ga me sa da gole ga ki vua na Kalou. Tolu saka ga na vakasama lekaleka au nanuma me noda ena mataka edaidai. Kena imatai, noda sagata me da rawa ni tubu ena veidraki kece ga eda vakila ni tarai keda. Se vakacava na draki, da okata tiko ni sa draki e vakarautaka na Kalou me rawa vei keda me da tubu, ni sa da vakatulewa vakadodonu kina. Dua na dina levu e vola itukutukutaki kina baleta na kena tekivutaki na lotu vaKarisito e vuravura. Sai koya na kena dau tubu na lotu ena gauna e tabaki sobu kina. Ena gauna ni veivakararawataki levu duadua ni lotu vaKarisito, the greatest persecution of the time. Sega wale ga ni tubu na lotu, e laurai kina na irairai. Mataveiqaravi. Rokata me nodra icavacava na mate. Sega ni rerevaka na mate. Era yaco ga kina na bula. Ena draki donu era vakila, ena qaqa ni kena rawati na tucake tale mai na mate, na qaqa ni Yalo Tabu. Na draki oya e solia na yalo qaqa kei na yalo gu. Ratou sega ni raica na mate. Ratou sega ni cata na mate. Ratou raica na mate sa nodratou ivotavota. Veiwekani, ena mataka edaidai, na ilawalawa ni noda bula, ni noda kacivi, sa vakanuinui tiko vei keda ena itutu eda sa kacivi kina. Se vakacava na draki eda sotava, meda raica ni sai koya oqo na noda ivotavota kei na cakacakataki na loma ni Kalou, me yaco i ke na veivakalougatataki ke mani yaco na mate. Dou kata ni sai koya na ivotavota vinaka duadua. Macawa rua sa oti, keitou a kauta neitou vuli talatala e Davuilevu. Till then sa 12 na kaloko, sa qiri tale ga na lali ni masumasu. Tou sa curu i loma, me sa dua na neitou lotu. Keimami na veikau yani. Au sa tatau tiko vua na itokani oqo. Sa i koya oqo na iotioti ni noqu tatau vei iko. Bera ni sa na tiko mai, mo qarava na kawa vakabauta sa kacivi iko kina na Kalou. Au tukuna vua, kevaka o na vinakata mo na mai vakatawani i ke, ia mo vakalalai iko mada. Kevaka o vinakata mo na mai tawa, ia mo vakatara mo lala mada. Kevaka o na kauta tu mai na nomu sinai, ia o na sega ni rawa ni mai vakatawani rawa i ke. Ia na karua, kevaka o vinakata mo na vakayacori me vaka na inaki ni koro tabu oqo, mo vakayacori me vaka na inaki ni koro tabu oqo, na nomu iko vakaliliga toka mai matamata ya. Na ka o kilai kina vakaliliga toka mai tuba ya. Baleta vanua oqo mo mai vakayacori kina me vaka na inaki ni soso oqo. Kevaka tale ga o vinakata mo vakayacori matamata qaqa ni Kalou ena siga mai muri, mo vakadrukai iko rawa. Mo segata rawa me tarai iko na draki ni druka, me rawa ni o vakayacori mo qaqa na ilakolako ni itavi o sa kacivi kina. Kena iotioti ni noqu tatau vua, ni ko sa na mai tataunaki ni siga nikua, mo mai tiko. Kakua ni levu nomu lako. Butuka vinaka tiko mada na mawe ni yavadra na qase era sa liu oti na soso oqo. Ka so era sa mai qele tu ena koro tabu oqo, e tu i ke na lomadra kei na yalodra. Oi, sa tonanau na matadra na italatala. Oya na itatau na nomu tataunaka vei iko. Mo ni saka na veiwekani, na cava na veisau vinaka e rawa ni na yaco na vakatau, na kena vakilai na draki eda donumaka kei na vakatulewa vinaka e rawa ni da cakava, e basika tiko kina na tubu, caka tiko kina na loma ni Kalou, na nona dokai, na nona rokovi. Sega ni dua na draki e draki ca. Sega ni dua na draki e draki ca. E vakarautaka kece na Kalou. Eda kaya taucoko ni gauna dredre, gauna ca na gauna ni COVID, se vakacava? Ia e so tale ga era vakatusa na kena vinaka. So era kaya sa dua na ka vinaka na COVID. Sa lailai na noqu lako, sa levu ga noqu tuku i vale. Cava tale? E so era tukuna sa qai vinaka sara ga na gauna ni COVID, baleta sa noda caka soqo, sa lailai na ka eda vagataka. E lailai na tamata, lailai na noda volivoli. E kaya e dua na kena vinaka ya. Na kena ikatolu, sa vinaka sara ga na gauna ni COVID. Neitou yasa ni vale qele kece ga qo, au sa tei vakataucoko. Au a rawa ni leqa na kakana. Mai solia toka na nona itukutuku na qase mai Korovou ena dua na bose vula tolu, bose vula vou era kaya tiko, sa dua na veisau mai na valeniveivesu. I liu keitou dau lewe vica tu ga na rawa ni lotu na veigauna ni tikitekivu ni neimami veiqaravi. Gauna oqo vaka sa ra veisugusugu mai me ra caka lotu. Sa dua na gauna vinaka. Sa basika kina na rairai veisau na tubu vakayalo ena buca ni veiqaravi. Ni na veiwekani ena mataka nikua, rau ruarua na qase oqo. Sa lutuki rau na draki dredre oqo. Totoka ruarua na ivakarau ni nodra vakatulewa. Basika tiko na igu kei na dua na ilakolako vou kei na itubu ni veika me qaravi kina na Kalou ena nona dokai, nona vakarokorokotaki. Ia me sa golevi ga vakaidina nona qaravi na Kalou. Ina karua ni tikina nanuma me noda na mataka edaidai, ena noda rawa ni tomika cake na veitikina vinaka ni dau lutu na buto. Picking up the pieces. Era dua na kaunisela lelevu, dua na ka era dau vakabibitaka na dina oqo. Ia vei au ena vica na yabaki sa oti, sa dua na gauna dredre vei au meu dau lesi, meu vakadewataka vua e dua na cauravou mai vuli ni turaga ni sa leqa o tamana se o tinana. A dau dredre dina vei au. So na gauna keirau sa dau veibilibili kei principal, o koya me tukuna vua na cauravou oqo. Ia na kena mosimosi. Ia, a dau tiki tu ga ni noqu itukutuku na dina levu oqo. E noda itavi ga kevaka e tarai keda na draki, ka vaka me tasogo ka yali na inuinui, veiraiyaki mada. Tomika cake na veitikina vinaka ka toso ki liu. Life has to move on. Luke Karaniu ena pick up the best pieces. Life has to move on. Se mani vakacava na dredre e tarai keda, sagata mo veiraiyaki. E tiko eso na ka e yasamu. Tomika cake me vukea na nomu ilakolako. E normal tiko na mate vei keda na vo ni vuvale ena ilakolako, se cava na dredre. We have to move on. Noqu vale mai Davuilevu, e yacana o Saunaka, toka i Delana. E veibasai toka noqu vale, nona vale dua na italatala Karuaqa. Qai kama na vale oqo. Kalougata ni ratou drau bula rawa ki tuba na matavuvale. Ia qai kidacala o talatala sa yali o Radini. Ei, i vei ko na? Rau qai tukuna gone, o koya sa curu tale i loma. Rarawa talatala. Kemudou, cava tale ka lai valati loma kai? Curu yani loma nona via lai kauti Radini mai. Qai tarogi Radini na nona rarawa, cava tale ko mai valati loma mai? Qai vakaraitaka mai o Radini na nona kola o talatala. Oi, oi, e me cava era ni somi tale, ko taro ni somitaki. Na ka bibi ni yaco e dua na ka. Sega ni da yalolailai. Sega ni da vakalomalomani keda. Noda rawa ni veiraiyaki meda tomika na veika vinaka me tomana na ilakolako. Se vakacava na veika tara na noda bula, da rawa ni yaloqaqa tiko. Sega ni rawa ni da vakalomalomani keda. Dau tiko mai Aotearoa na macawa sa oti. Au kurabui ni mai lululu vei au e dua na marama. Radini talatala vakacegu, sa leqa o talatala, au sega ni kila. A tukuna mai o koya, talatala, au sa susu vuaka tiko. Sa dua toka ni tositoa lailai. A toka tale na ka sa caka tiko. Vinaka vakalevu Radini, vinaka vakalevu. Keda sega ni da mai vakalomalomani keda kevaka sa yaco na leqa, kevaka sa yaco na butoleka, kevaka sa yaco na mate. Pick up the pieces and move on. So e dau yaco vaqo na mate, vola sara tale ga ni mate o koya na levu ni tagi, se vakacava? Io. O lai buluta e dua na mate mai Qoma, dua na bunigone sa via yabaki tasiri sara ga. E tagi tiko makubuna, vola sara ga ni mate. Ai, me kena cava tale vei koya bunigone qo? Tukuna vei keda o Martin Luther, we must accept finite disappointments, but we must never lose infinite hope. We must accept finite disappointments, but we must never lose infinite hope. Na inuinui e sega ni oti rawa, e sega ni maca rawa. Kakua ni da vakayalia ni sa tu ga e yasada. A bibi meda dau tomika cake na noda ilakolako. E talei na lesoni oqo. O Solomoni ni sa yaco na leqa, qai tomika tale ga o koya na ka sa biuta. Na itatau nei tamana me baleta na qaravi ni Kalou oqo. Qai vola kina na iotioti ni nona veitataunaki. Ena lesoni eda rogoca edaidai. Dou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Vakarokorokotaka na Kalou ka muria tiko na nona ivunau. Ni sa i koya ga oqo na itavi kece ga ni tamata. Ni na lewa na cakacaka kece ga, se vinaka se ca, ni oti na ibulubulu ko eda sa lako tiko kina, na tau kina na lewa. Ia ena gauna oqo, vakarokorokotaka tiko na Kalou ka muria na nona ivunau. O Jope talei, sa yaco vua na ka oqo. Vaka eda rogoca na macawa sa oti, sa vuki, sa qarava na nona Kalou, sa qai kaya, io, o yau kevaka sa vakamatei au mada ga ko Jiova, au na vakararavi tiko ga vua. Kevaka mada sa mani yaco vei au na mate mai vua na noqu Kalou oqo, ena sega ni veisautaka, au na vakararavi tiko ga vua ena veigauna kece. Meu tinia na siga levu edaidai. Na yaga meda dau taroga ena noda ilakolako, se cava sara mada na ka e bibi duadua. Oya na ka e dodonu me dau noda vakatulewa tiko na veigauna kece ena noda veilakolako kece ga. Me dau kila tiko na ka e bibi duadua na noda ilakolako. Na dau ni volavola nei Solomoni na dauvunau, e vaka eda wilika mai na imatai ni wase, e dua na ka e lutu tiko vakalevu mai gusuna. Sa sega ni yaga na vuku, na vuku ni lakolako balavu oqo, baleta ni na mate ga na tamata kece ga. Wisdom is not so important in the long run, because, by the way, people will die anyway. E raica o koya, na nona vuku sa sega sara ga na kena yaga. Na nona iyau sa sega sara ga na betena. Na ka era kilai koya kina sa sega sara ga ni bibi na nona ilakolako. Baleta ni na mate ga. Oqo tale ga na ka e cavuta o Jope. Raica na ikava ni nona wase ni vola, tikina e 21, e kaya vaqo na iVola Tabu: Era sa ciba, ia sa sega na nodra vuku. Ni na veiwekani, ni raici vata kece na ivola oqo, ni raici ruarua na ivola oqo, ka wili vata kina e dua tale na ivola ka vola o Solomoni, na ivola ni Vosa Vakaibalebale. E dua na ka eratou cavuta vata, dua na ka eratou vakadeitaka vata. Na ka e vakadeitaka me tukuna na noda qase lomani o Jone Wesele ena nona imocemoce ni bera solia na nona icegu. Sa ka talei duadua ni sa tiko vata kei keda na noda Kalou. Oya na ka e bibi duadua. Se vakacava na ka dredre e tarai keda, noda rawa ni tu vakavinaka, tu vakaukauwa, susu na draki donu meda vakila tiko se cava na ka e tarai keda. Vaka ratou vola vata na dau ni volavola ena tolu na ivola oqo, sa ka talei duadua meda kila sa tiko vata kei keda na noda Kalou. Koya na susuga na draki vinaka eda rawata kina. One people, one road, and one river, me vaka ratou tukuna mai Bua. Ia mai Colo, islands in the stream, that is what we are, and we rely on each other. And I can't live without you if that love was gone. Kina ibulubulu ga ko eda sa lako tiko kina. Na yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu.